adaba birtalong pen niliklar at BP non arjuik tha birtang ton pen Nili Bemisi constituency ke parlo Borjan Wopong Rong Pialong Kidamtang Arkoing Koi Rapli Arni Borjan LP School Hem Prabjin Pen repairing Sirak Nang Jila Pen assistant teachers inut Prabjin Pen Nang Toy Nang Jipura Borjan LP School SMC Atum Perangkia Mai Kang Karbiang Long Pen Golaghat district Hoi Kedo Pulote Borjan Wopong Rong Pialong Ta Elong Golaghat district Pen Te Bohet Lo Kidamtang Paro Krisir Kebra Trongner Kebra Ke Thomsi Borjan LP School Hem Kimpon non anning kan pi Kebra Ke Thomso si arta nang pleng edlo sita loke charli hema sarnung wak thanglo RV ke janga hutke RV nang li prap an pinlo asarnu atheng pi anta itu jobuhu ke et ke ongama tomon RV ke thia hutke loke charli atuma hem arlo ke do phere mimian pin ing hap khirki mesenowi akrong chichar wak lapen danglok a hemanu jok ke hing no jailo lasi prabjin pen school hem repairing nang ji pusi phirang kia mailong ningji pon Labangso school nangli tuma stame hekonlong Labangso school asarnung lapen atheng pi ating ke chebeng lapen atheng pi jubu ke et ke chinglokji ke kiruji angring ti bokhelo lasi non het chong nan kile ji bari khanang le ji port ame tomon lerai doji laso por bang do somar phan lu ke than room ke pa doji phanta ke phere meme angdung sido laso jok sineli tum pini Labangso school along managing committee boy pen nali tumangnu nali tum pherangke tumanang chukha pen nitum Labangso true pen tuningri loje Karbiang Long council kachari Dr. Tuliram Rong han lapen ke education minister Richard Stock bi ake hai lapen ke nitum nilip MSc Pavitra Rong pi nali tuma phan nilitum Labangso school a join pen pini nange chuningri ke non prapjin pen nang salok pinang po lapen ke plus la solong stame nilma school ala boundary along mi chom bag eji thengke chom bag eji tame Labangso akeroi re ake sang se ke dojok lasi school boundary ta prapjin pen nang pinang pu pusin nilihin pen chuningri ponlo nange tum perangke putung Halapu is sister teacher non inut prabjin pen nang toy sirak nang jila pen la soy school nosi election nang lelote vote polling center ahem pinak ahoy arpong mati school boundary wall ta nang pipon tha kan SDC la pen CPM la din ho sila Labangso school ke ni to manang rang pinang kin bilo te bon sta me hasol sta me contractor ka dhila pen jok ceiling ta ave la pen pu plaster ta ave anke non la bang ka la KC pen enda jumbu er lablo anke non pininga bari khan ni to somar bhan loge thanya phan sung pilo aposin nili dak local committee secretary general secretary ho pen nili na tum herang keng lo ke chuning wi bangala lo tin kar bang lo ke chari pon Dr. Tuliram Rong ha lapen board chairman akai George Rong pi lapen education IM akai Richard tok bi alang li tom han jasemet ke chuning ri pon bang ke non election of frank Labangso school repairing nang pi vek ya fansinilin menta chuning ri lo laso school along quality education alam pen akam ke pacheton pon pamit hekja phan prabjin pen Borjan LP school ahem kesilok tiji phan sideng pon sirak nang jila pen moarni lang nuarni nang de rock ahut tomon ke thenang ki jaba hut klim so maratum kupini ki sung chetong pon dokok plote adai ki nilitum Borjan LP school SMC atuma phan akoi nang pipon long li pusi phrangkia mai kang ni pon ahut ninje pon rinti school along loka charli osomar bang kebra trox bang hokebra troxido Labangso bang hokebra troxi aw somar phan lo than bang bang ke inove se Labangso adimalo dam tanga pora bang ke lo tham bang hini dolo sitame inura bang ke kupai ke lang no pen alang ki so cholong lok lo masi alang lia be dalo posi la tame prabjin pen Labangso aya school along lo than bang ako anut ka pek nange toy tudi fansi pini Labangso khrang ke mai phap no pen la son taxi Labangso school along nombor thom bang ke Labangso school long polling station puri la da Borjan polling station puri la rong mer kep arada tum la Labangso school along se vote ke job Labangso school along vote ke job pena job pinangan hormu bang ke ladagali kacirai ko makinang sot ko amen pensil ladak boundary wall bang ke akinang sot lo se boundary wall sitame prabjin pen ki piye nange piye phansi chuning pono
Nilip Pen, Seming Tikathar, KATV News.
Kardom.